Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Pets and pet care. Animaux de compagnie. Pet. Animal de compagnie. Dog. Chien. Cat. Chat. Bird. Oiseau. Fish. Poisson. Rabbit. Lapin. Hamster. Hamster. Guinea pig. Cochon d'Inde. Breed. Race. Puppy. Chiot. Kitten. Chaton. To feed. Nourrir. Food. Nourriture. Water. Eau. Bowl. Gamelle. Dry food. Croquette. Wet food. Aliments humides. Treat. Friandises. To walk. Promener. Walk. Promenade. Leash. Laisse. Collar. Collier. Exercise. Exercice. To play. Jouer. Toy. Jouet. Ball. Ballon. Vet. Vétérinaire. Veterinary clinic. Clinique vétérinaire. Check-up. Examen. Vaccination. Vaccination. Vaccine. Vaccin. Sick. Malade. Illness. Maladie. Symptom. Symptôme. Medicine. Médicament. Prescription. Ordonnance. Training. Dressage. To train. Dresser. Obedience. Obéissance. Command. Commandement. To sit. S'asseoir. To stay. Rester. To come. Venir. To fetch. Rapporter. Reward. Récompense. Behavior. Comportement.
House training. Apprentissage de la propreté. Grooming. Toilettage. To brush. Brosser. Brush. Brosse. Comb. Peigne. Bath. Bain. To bathe. Baigner. Shampoo. Shampoing. Nail. Ongle. To trim nails. Couper les ongles. Ear. Oreille. Tooth. Dents. Teeth. Dents. To clean teeth. Nettoyer les dents. Fur. Fourrure. Coat. Pelage. Long-haired. Au long poil. Short-haired. Au poil court. Cage. Cage. Tank. Aquarium. Bed. Panier. House. Niche. Litter box. Litière. Sand. Sable. Weight. Poids. Age. Âge. Microchip. Puce électronique. ID tag. Médaille d'identification. To adopt. Adopter. Adoption. Adoption. Shelter. Refuge. Breeder. Éleveur. Pedigree. Pédigré. Purebred. Race pure. Mixed breed. Croisé. German Shepherd. Berger allemand. Labrador. Labrador. Poodle. Caniche. Bulldog. Bulldog. Beagle. Beagle. Persian cat. Chat persan. Siamese cat. Chat siamois. Fish food. Nourriture pour poisson. Water filter. Filtre à eau. To escape. S'échapper. Aggressive. Agressif. Friendly. Amical.
Energetic. Énergique. Calm. Calme. To bite. Mordre. Bite. Morsure. Allergy. Allergie. Allergic. Allergique. Pet insurance. Assurance animaux. Veterinary care. Soins vétérinaires. Sterilization. Stérilisation. To neuter. Castrer. To spay. Faire stériliser. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.